Ngo Ajoy Doley bí Mising Assamese Bodo Live kané réngamém kumríksudung. Ngok lédílo dung kébané bí migang Sunil Doley bí. Silo Moido 1 nong Milonpur dolulo Ali A:yé Lígang gídí sirpé írkarupé yamríksunam odokké yirnam sonam oinitom monam atí atí lekeké guni ari ilot gilot ila léngkanto. Odo Odo dolulok ménggésunam migang Niranjan Taye bí Ali A:yé Lígang sém Mising réngamké bottéruné dírbíko émna sémpé luto. Custom eta traditional eta festival, eta utsob ko. Sé ditak so, sé air so ngolukké anu anu ali ayapé lígonnan eta ngolukké din ko. Odokké ngolu jatiyo utsob hisabe he ayapé lígonnan din sém ngolu palon tíla ngolu ngolu gídung. Odokké sémpé na sé, Ali A:yé Lígang araso, dundung lupi ko kabekdung, ír pungkurpé gínam kokom kabekdung. Odokké yoktung ko, kuyap ko jola, masi ko jola gínam kokom kabekdung. Odokké bishek tatporjo ko duni? Bishek tatporjo dé hoi sé supakké ngolukké he mímbír aru anopé ribi gaseng he ngolukké eta traditional ngolukké dress he. Ngolu Mising lok posak golot bomnop ngolukké eta dress ko. Odokké he kuyap ko bomdung, yoksa ko bomdung, yoktung ko bomdung. Sé hol ngolukké hokki ari ísingém papusula ngolu purbo lokké boi ngolu ari ísasula donané eta hatiyar ko, ngoluk jatir eta hatiyar. Odok légang na. Odokké yayo, nolu supak sati ko bomna sé, émpé guri gurila yamríksunam ko, boríksunam ko, migom boríksunam ager tarung ko kabekla dung. Kapil légang sémpé itíla dun, dítak dítak lo, sinying sinying dung, lunyi sinying dung, odok doyi dém ajjoko. Ngolukké Misingé appíngé bosaraké poti sémpé yokkai da, palon da, Ali A:yé Lígang. Kangkanpé pupo jarbo lage. Ésang édú lage. Ésang édú arík silai la du. Aye, no yayo lukuto. Kapil légang sémpé idun, Ali A:yé Lígang sém? Misingké appíngké niyom émna leke leke lokké tato yayo buluk igé gígé bonamé. Niyom dém ngolu igé gígé lam dém. Maisul kaihul idung. Moin aipé, mépodak nolum sémpé. Ríksula. Ríksula. ঠিক আছে, okay. Odokké Namoni Jamjing Donyi Polo Yelam Kébang opé minom yamríksunam, odokké írgarupé sonam oinitom mola kapo kangandopé Ali A:yé Lígang gídí sirtíko ika. Odo réngam pupo jarpo légapé Donyi Polo kolo ayang akemar kola rélégpé asin mépo munsunam doyingém sémpé luto. Fagun Polo dok apongan Budbar longédé ngolu Ali Lígot sém lékopé gutei éddíko prithibi sé Mising réngam duji appíngé lékopé Budbar longédé udjapon nangko émna sé ngolu silo Ali Lígot dém idu. Aida, aida, aida. Ali dé hoise ngolu among arabok aíné kídídém Ali émdo. Aye dé hoise talétok ísing amílok sané sanggera ené kídídém ngolu Aye émdo. Édém Lígang dé? Édém, édé Aye dém nang kolok aíné apí kídídém silok longéso. Ngolu takam Misingé aíké aíké okkayélo dolu dolulo rélégpé lígotdo. Édém ngolu Ali A:yé Lígang. Ali A:yé Lígang. Odokké sidé ngolukké Donyi Polo gangging ngolu takam Misingé Donyi Polo ké ommangé. Émna ngolu Donyi Polo gangging, gangging dé hoise ngolu Mising pé gangging émdung. Odokké mipak dukam pé mondir ba nam. Dhonnobad. Aseng.